Leyla Hanım, adamın biri geldi dedi ki ya dedi çok horlama var dedi. Ben bunu susturacağım dedi. Yerlerden bir yeri taşı aldı. Şimdi eyvallah afadik atlayacağım dedi. Atıyor o taşıma gitti ya. Böyle saçma şey mi olur? Benim burnumda 170 gram et var. Sen mi horluyordun kız? Ulan o nasıl horlama? Köydeki bütün arabaların alarmı çalıştı. Köpeklerin hepsi havlamaya, ulumaya başladı ya. Koyun yaşlıları sur üflendi zannetti. Camiye koştular lan. Köpeğin delirmiş. Koyun hemen koluna kaptı lan. Ay yine güldürdün beni.